Ҫитес шӑматкун Шупашкарта ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑркка уҫӑлӗ. Акмалли-лартмалли вӑрлӑх, пахча ҫимӗҫ, аш-какай тата ытти тавара тӗп хулари 4 суту-илӳ вырӑнӗнче илме май пулӗ. Ял хуҫалӑх таварне Ҫурҫӗр, Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ, Шупашкар тата Николаев урамӗнчи пасарсенче сутӗҫ. Ҫакӑн евӗр ярмӑрккасен тӗллевӗ – хула ҫыннисен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерсе йӳнӗрех хакпа тавар туянма май туса парасси. На ярмарке будут. Ял хуҫалӑх продукцине кӑларакансен ярмӑрккӑна хутшӑнма тивӗҫлӗ хутсем хатӗрлемелле. Кашни тавар пахалӑхне сертификатпа, ӗнентерӳ хучӗпе ҫирӗплетмелле. Сутуҫӑсен вара услам тума ирӗк паракан документ тата санитари кӗнеки пулмалла. Йӑлана кӗнӗ ял хуҫалӑх продукцине сутакан ҫурхи пасарсем ҫу уйӑхӗн 12-мӗшчен ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков.